Święta Judta albo Judyta urodziła się w Turyngii. Starała się gorliwie naśladować inną wielką świętą, która również urodziła się w tych stronach, świętą Elżbietę Węgierską. Mając 15 lat, wyszła za mąż za szlachcica. Była wspaniałą żoną i matką, pozyskując męża dla duchowych ideałów. Przedwczesna śmierć męża w czasie pielgrzymki do Ziemi Świętej pogrążyła ją w smutku teraz musiała sama zająć się wychowaniem swoich dzieci. Przykład matki sprawił, iż wszystkie dzieci dorosły wybrały powołanie religijne. Kiedy pozostała sama, mogła nareszcie pójść za głosem serca, na co tak długo czekała. Rozdawszy cały majątek, kilka ostatnich lat życia spędziła samotnie modląc się i opiekując chorymi. Osiedliła się w ziemi hełmińskiej, należącej wówczas do krzyżaków, których wielkim mistrzem był krewny, jej męża Hanno i zamieszkała jako pustelnica pod brzegiem jeziora hełmińskiego. Żyła tam jeszcze cztery lata pod duchowym kierunkiem franciszkanina Henryka Lobedana. Otrzymała i rozdała wiele cudownych łask zyskując sławę świętej. Święta Jutta była zdania, że trzy rzeczy zbliżają człowieka do Boga: ciężka choroba, opuszczenie domu rodzinnego i konieczność przebywania w jakimś dalekim obcym kraju oraz ubóstwo chętnie znoszone w imię Boga. Całe jej życie było przykładem takiej właśnie drogi ku Bogu. Zmarła w opinii świętości w roku 1260. Kult jej nie jest zatwierdzony. Lud jednak czci świętą Judtę, Judytę, nazywając smugę wody, widoczną czasem w poprzek jeziora, drogą świętej Juty, którą kroczyć miała ze swej pustelni do kościoła w Chełmży. Boże, który natchnąłeś świętą Judytę w drodze do pełni miłosierdzia, przez co mogła osiągnąć pod koniec ziemskiej pielgrzymki Twoje królestwo, Udziel nam za jej pośrednictwem siły, abyśmy mogli z radością kroczyć drogą miłości do nieba, gdzie Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen.